Биһиги оҕобут, уолбут бу оскуоланы бүтэрбит тута бэйэлээх бэйэбит уолбутун айылҕаттан талааннаах, айылҕа биэрбит киниэхэ уһулуччу талаанын, эт-хаан өттүнэн чиҥ, чиҥ уонна отой күүстээх санаалаах, үс күүһэ, тас күүһэ уонна үс куттара бөҕө-таҕа кини айылҕа ис кистэлэҥнэрин бэйэтэ чахчы ис дууһатыттан туһанан Тойон эһэккэбит хоммут уоскун хоҥнороҥҥун, өрөөбүт уоскун өһүлэҥҥин, бар дьонуҥ диэки үтүө өттүнэн көрөҥҥүн, өссө бу кэлэн турар оҕобутугар дойду иһигин кытары өссө күүскэ этиҥнээн, айылҕатын кытары алтыһыннаран, бу кэлсибит ыалдьыттарын, куруутун кинини арыаллыы сылдьар бу аар айыылар көстүбэт улуу сүдү күүстэр көмөлөрүнэн өссө даҕаны күүскэ, күүстээхтик хорсуннук, куттары кута-үрэ, үс кута-үрэ бөҕө-таҕа буоларыгар биһиги аал уоппутуттан көрдөһөн тураммыт арыылаах алаадьыннан айах тутарбытын көҕүлээ. Аал уоппут иччитэ үтүө өттүнэн көрөн, бу бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ уолбутун оҕобутун уолбутун оҕобутун айыы сытынан уонна бу дойду ил дойду ил ситиминэн ситиминэн уонна айылҕатын күүһүнэн бу төрөөбүт төрүт буоруттан бар дьонун иннигэр кинини айыы сытынан аҥылытан өссө инники суоллара аһыллыытыгар күүстээх санаалаах буоларыгар үс кута өссө бөҕөргүүрүгэр күүстээх уохта биэрдиэн көрдөһөн тураммыт өссө арыылаах алаадьыннан айах туттахпыт буоллун. Өр-өт, бэттэх диэки күөл, мичик кыын, уолбут куруук ситиһиилээх буоллун, манна кэлэн турар ыалдьыттарбыт, улууспут баһылыга улуустан кэлбит ыалдьыттарбыт, маннааҕы бэйэбит администрациябыт, оскуола үлэһиттэрэ уонна кинини иитэн таһаарбыт, маннааҕы бэйэбит Таркаайыбыт эт-хаан өттүнэн сайыннарыыга элбэх сыралаах үлэтин биэрбит Бурнашов Иван Иваҥҥа өссө даҕаны махталы биллэрэн туран, кини өссө хотойтон хотойдор хорсуннар төрүүллэр диэбиттэрин курдук Таркаайы нэһилиэгэр Хотой Айыы тохтоон ааспыта диэн мээнэҕэ этиллибэт, онон биһи оҕолорбут өссө даҕаны үүнэр көлүөнэлэр Хотой буола улаатаннар, манна Владик курдук хорсун санаалаах уолаттар өссө төрүү-үөскүү туралларыгар баҕаран тураммыт, кинилэргэ үтүөнү үксэтэргэ, кэрэни кэккэлэтэргэ, кыайыы кынаттанарга уонна чөл доруобай кыттаах үрдээх буолалларыгар олоҕор-дьаһаҕар киниэхэ тус бэйэтигэр дьолу-соргуну, оҕотун бэйэтин суолун өссө уһуллатан, бу эт-хаан өттүнэн сайдыытыгар уонна биһиэхэ бу Таркаайы нэһилиэгэр кэлэн бэйэтэ төрөөбүт нэһилиэгин ыччаттарын таһаарыыга күүс-көмө буолуо диэн эрэнэн тураммыт киниэхэҕэ махталбытын биллэрэн тураммыт бу араҕас аларыыннан өссө даҕаны уаал уоппутугар аал уоппутугар үөрдэхпит буолуу дьэ там бу диэки кэлэҥҥин бэйэҥ өссө даҕаны суолуҥ-ииһиҥ аһыллар уонна тус бэйэҥ үтүө санааҕыт санааҕын барытын туохтаан төрөөбүт дойдугар аал уотун иччитигэр дьэ айах тутан арыынан оннубут бэйэм үстэн оннута Аҕа киһитэ араҕас арыынан бу урэдаактан этэ-хаана хайдыытыгар имэрийэн-томоруйан, кини дьоно эһэргэтэ кинини имэрийэн бу тустуук кини бу улахан түһүлгэлэргэ киирэллэригэр Кинилэр сүбэлэрэ-амалара, ырыаттан кэлбит күүстээх санаалара киниэхэ өссө даҕаны алгыс курдук иҥэннэр, алгыстаах аартыктара өссө күүскэ аһылла турдуннар диэн алҕаатаҕа, арчылаатаҕа буллубут. Үрүҥ Аар Тойон баһылыктаах 12 аар айыыларын аал уотун иччитэ, сирдээҕи үтүө иччилэр бука бары, бары уулар иччилэрэ күөх боллох тойон, бука бары уолгутун айаныгар буоллун, туох баар түһүлгэлэргэ көрө-истэ, көстөр-көстүбэт улуу сүдү көмөлөһөр көмүскүүр күүстэр, бука бары көмүскүү, харыстыы, көмүскэһэ, көмөлөһө турдаххыт буоллун. Дом, дом, дом. Уолбутугар Владикка бу манна кэлэн турар дьон бука бары дорҕоонноох соҕустук «Уруй айхал! Уруй айхал! Уруй айхал! Уруй айхал!» буоллун диэн түмүктээтэ буоллубут. Уонна туран ата бу бэйэм тус бэйэм эн айылҕа оҕото буоларын быһыытынан эйиэхэҕэ бу куруук алгыстаах аартыктарыҥ аһылла турдуннар уонна бэйэҥ төрөөбүт нэһилиэккиттэн манна буһуннаалга киирбити ааҕан билэн ирдэһэргэр баҕарым этэ. Украина, Монголия, Болгария, Кытай дойдуларын аан дойдутааҕы турнирдарын чемпионнара. 2008 сыллаахха студеннар ыккардыларыгар ыытыллыбыт аан дойдутааҕы турнир бронзовай призера, сахалартан бастакы уолаттар ортолоругар Европа призера, аан дойдутааҕы кылаастаах спорт маастара, тустуук Владислав Андреевы көрсүһэр ытык чааспыт тиийэн кэллэ. Билигин күүстээх ытыстыһынан сыанаҕа ыҥырабын. Кини кэргэнин Аня Андрееваны, Владислав Андреевы. Пожалуйста. Тренердара Валерий Петрович Керемясовы, Иван Васильевич Бурнашовы, Ньурба район муниципальнай оройуон баһылыгын Владимир Михайлович Прокопьевы, Дохсун ытыс тыаһа. Таркаайы нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгын Васильев Алексей Алексеевиһы. Ньурба районун спордун комитетин председателин Максимов Александр Васильевиһы. Дьэ, билигин баран устубучча, биһиги, биһиги билигин бастакы тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Биһиги бэйэбит бүөбэйдээн улаатыннарбыт уолбутугар Владислав Андреевка, Владикпытыгар. Көрсүһүү буолбутунан улаханнык үөрэбин. Маннык миигин поддержкалаан хайаан бу Дойдум дьоно, ньурбалар, мархалар олоҕу үчүгэйдик поддержкалыыргыт иһин улаханнык Владимир Николаевич Махтанов-Кумаровын, Алексей Алексеевич Махтанов-Кумаровын, Александр Васильевич Махтанов-Кумаровын, уонна бу тренердэрбэр Владимир Михайловска улаханнык эмиэ махтанабын. Уонна бу тугум Мархам дьонугар улаханнык махтанабын. Онон туох Эрэлгит иһин, эрэлгитин оттон хайа боруостааммын үчүгэй результаттары көрдөрө туруом дии саныыбын. Үчүгэйдик бэйэм сыалым улахан, инники бара турар. Онон махталы кытары махтанахым Марха нэһилиэгин олохтоохторо үтүө киэһэнэн бастатан туран бу бүгүҥҥү үөрүүлээх дьоро киэһэнэн биһиэхэ биһи үлэбитин сыаналаан дириҥник истиҥник ылынан уолгут Владик Андреев ситиһиитигэр суолта биэрбиккит уонна чиэстээбиккит иһин барҕа махталбытын тиэрдиэхпит. Эһиги баҕа санааҕыт, эһиги үтүө санааҕыт көмөҕүт эһиэхэ эппиэтинэһи үктэрэр диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон бу түбүктэри тураммын бу Владик сиригэр-уотугар дойдутугар кэлбит кэлбитинэн дойдутуга гына тыыннаах дьарынан. Туох диэн этиэхпин баҕарабын. Саалаахтаах хамнабатын, охтоохтон охтубатын, сытыы харахтаах кынчарыйбатын, уот тыллаах быһаппатын, үрдүнэн үргүөр үргүйбэтин, аннынан аргыар аргыйбатын, өрөйө-чөрөйө өттүн кыайа-хото охоруттун диэн алгыахпын баҕарабын. Уонна бу Ньурба Марха дьонун эмиэ улуус главатын Владимир Михайлович эмиэ ити тыллар, ити алгыстары эйиэхэ тиийдиннэр, кыайыылаах-хотуулаах диэн Ньурба дьоно үөрэ-көтө сылдьан дьоллоох буолун. Күндү хатыҥ сыһы олохтоохторо уонна бары күндү ыалдьыттар. Биһи бүгүн бары мустан турабыт бу биһи Владикпыт үөрүүтүн үллэстээри Уонна бары үөрэн-көтөн тобу манна кэлэн турабыт эҕэрдэлээри кинини. Владик биһи ото кыратыттан билэбит. Уонна бу иһиригэр дойдутугар кэлэн, өссө үчүгэйдик күүс эбинэн, дьонуттан тирэх ылан, өссө үрдүк иитиһиилэри ыларыгар баҕарабыт. Биһиги бу Арчы эбээлэр кулууптара диэн ото түмсүүлэрэ тэриллибит ыраатта, кыратык кэпсиир буоллахха. Уонна бу биһиги бары Холобура, бу ансамбль тэриллибит. Ону куоракка баран кэллибит. Быйыл уонна бу биһи бэйэбит баһылыкпыт Алексей Алексеевич көҕүлээһининэн бу эбээлэр массыынаҕа олороммут, дьэ бары айаннаан ыраах баай куоракка бараммыт туохха музейдарга сырыттыбыт уонна Арчыга сырыттыбыт, Таркаайы түмсүүлэри көрүстүбүт. Боруоста астынан кэллибит. Онно бэйэбит дьэ бэйэбит сылдьаммыт массыынанна сылдьан, он рестораҥҥа сылдьан аһаатыбыт. Уонна өссө бэйэбит атыыластыбыт, туох даҕаны наһаа үчүгэйдик сылдьан кэллибит. Уонна бу бэйэбит үлэбитин уопсайынан араас биэчэрдэри ыытабыт, онно кэлэн холобура бу ким баҕарар барта сылдьар, ону оннук дьэ үлэлээн хамсаан бу холобура Таркаайы нэһилиэгэ билбэт дьоҥҥо диэн билиһиннэрэбит. Уонна бу Владикпытыгар өссө элбэх ситиһиини уонна доруобай буоларыгар. Биһи билэбит, кини элбэх көлөһүнэ тохтон, ыратын биэрэн, итинник үрдүк ситиһиини ситиспитин да биһи эмиэ өйдүүбүт. Уонна билигин кинини эҕэрдэлиэҕэ биһи хаамай кырдьаҕас эбээбит Аграфена Афанасьевна. Биһиги Таркаайы нэһилиэгин олохтоохторо итиэннэ бу Арчы кулууп Иэйии ансаамбылын чилиэннэрэ кэлэммит оҕобутун, уолбутун Владик Андреев эҕэрдэлии кэлэн турабыт. Владик Андреевы ата били манныгыттан көрбүт оҕобут. Дьоно сэргэтэ, ийэтэ, аҕата, эбэтэ, эһэтэ бары ыалларбыт. Онтон дьэ улаатан, оскуоланы бүтэрэн, Үчүгэй тириэньэр үөрэтэн таҥайан дьааттаах тустуук буолан да билигин аан дойдуну кэлэттэ. Онон чатто баҕарыа этибит биһиги өссө үөрэнэн, өссө эрчиллэн улахан бөҕөс бухатыыр буоларга дьоллоох буолун, доруобай буолун. Инньэ диэн биһиги эбээлэр ааттарыттан алгыыбыт. Күн уота сып-сылаас, күөх халлаан ып-ыраас, Үчүгэй. олохтоохторо Елена Павлова тылларыгар, Афанасий Мургусов музыкатыгар Таркаайыбын таптыыбын. Таркаай нэһилиэгин олохтоохторо, ытыктабыллаах ыалдьыттар. Бастатан туран, мин маннык этиэх кэмнээхпин. Бу кыракый Марха дэриэбинэтиттэн, Ньурба улууһуттан, Саха сириттэн, ыраах сытар Саха сириттэн Европа икки төгүллээх призера буолар диэн боруста дьыл буолбатах. Онон биһиги Владикпыт 2011 сылга үктэнэн баран бастакы улахан ситиһиитинэн дохсун ытыстыганан эҕэрдэлиэҕиҥ. Улуус дьаһалтатын аатыттан улуус хаамай улахан наҕараадатым улахан наҕараадата бочуотунай грамотата. Бу бочуотунай грамотаны мин туттарарбын көҥүллээн Эбэски Союз спордун маастара, Россия чөмпүйүөнэ, биһиги республикабыт үтүөлээх Российскай Федерация үтүөлээх тренерэ Валерий Петрович Керемясевка улуус бочуоттаах грамотатын махтана туран туттарбын көҥүлэ. Уонна бу сахалыы бэйэбит Ньурба дьонноро оҥорбут быһахтара сахалыы быһаҕа. Саха бэйэтин итэҕэлин быһыытынан уһуктааҕы, биилээҕи итэҕэйбэт киһитэ хаһан да бэлэхтээбэт. Чахчы эрэнэр дьонугар саха дьоно быһаҕы бэлэх уунар идэлээх. Онон мин бу Ньурба маастардар оҥорбут быһахтарын Валерий Петровичка туттарарбын көҥүллээн. Онтон биһиги бу эмиэ аҕыйах сыллааҕыта биир пиала барбыт. Ситиилээхтик кытыннарбыт Ньурба дьонун, саха дьонун атыттан. Ол ону биһиги дойдулаппыт Георгий Балакшин эмиэ Олимпиада призера буолан турар Пекин куоракка. Уотун биһиги сүрдээх үчүгдүк эмиэ бэйэбит хайдах хантыырбытын билэрбитинэн эҕэрдэлээн турабыт. Онон иһин кэлэн иһэр оттон бу иннибитигэр улахан күрэхтэһиилэр буоллар. Онон түбэстээн мин улуус дьаһалтатыттан Владислав Андреевка өскөтүн Отон бу инники өттүгэр наадалаах буолуо диэммин улуус дьаһалтатыгар Ньурбаҕа Крахмал диэн сирдэ сир учаастагын туттарабытын көҥүлэ. Онон манна эдэр сэриннээхпит өскөтүн үрдүк таһымнаах күрэхтэһиилэргэ ол иһигэр кэлэр Олимпиадаҕа биһиги ото баҕаһына туоллаҕына онно Георгий Балашин аттыгар эмиэ даачатына били. Иннин Тиирини күннэридэ кини такайахтыырини таныылаах, Тордохоойуни хоҥоруулаах, аламарыкаанини харахтаах, Дьоҕурукаанини аллардаах, ньалакаалыыни эллэрэдээх, Чөрөгөркөөнүни кулгаахтаах, өрөкүйэрини көҕүллээх. Таркай нэһилиэгэр үөрүүлээх быһыы-майгы буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Бу биһиги бары убастыыр, биһиги бэйэбит ииппит-үөрэппит, такайбыт, харахпыт далыгар дьэһдьээн, харахтар дьэһдьибит уолбут бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор. Тагылта бу Владимир Андреевы манна Ньурба улууһугар Таркай нэһилиэгэр республика билбэт киһи диэн холкулу бу спорду хөбүлээччилэргэ хөбүлээччилэр бары спору сэҥээрээччилэр хөбүлээччилэр спорка ыалдьааччылар именно бу биһиги Таркай нэһилиэгин уола Ньурба улууһун бастыҥ ыччата республикаҕа бастакыннан сылдьар биллэр-көстөр киһибит кэлэн ыалдьыттыларуттан биһиги Таркай нэһилиэгэ киэн туттабыт уонна киниэхэ бу үчүгэй бу биһигини кытары көстөлоруттан эҕэрдэ эҕэрдэни ытыс тыаһынан доҕуһуллаххайын табабыт. Таркай нэһилиэгэ бэйэбит уолбутугар манна кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаан дьонун сэргэтэ кытары көссөн күүс уол кэлбитигэр өссө тыллар билэбит уонна биһиги киниэхэ Эбэй бэлэхпин туттарыахпын баҕарабын табаарыстар. Таркай нэһилиэгин дьон эһэргэтэ барыта кыттыһан уолбутугар, булчут уолбутугар бэйэбит чахчы хаһаарыныгар онтон биһиги өйдөбүлбүтүн булт хаатын бэлэхтиирбитин көҥүллээх табаарыстар. Оттон уол буолан баран быһахтаах, уол буолан баран биэсти тархаалаах буолуохтаах, Дьонтон хаала суохтаах дэммит уолбутугар Ымыр 153 диэн абыс саҥа кырыллыбытынан Бестестер хааны нэһилиэк барыта табаарыстар бэлэхтиир. Оннон бу маны хааны тутан оҕо аймахпыттан диэн хаанытынан тахсыбатын бу бутугун охотничье оружие Ымыр 153 диэни киниэхэ туттарабын көҥүллээх табаарыстар. Оттон итини буолбатах киһини онтон бу улуус баһылыга киниэхэ Олимпийскай дэриэбинэҕэ үчүгэй баҕайы хири-уоту бэлэхтээтэ. Оттон Владик Андреев оттон билигин высшай спортивнай школа үөрэнэ сылдьар. Хаһыс курс буоллуҥ, Владик? Хаһыс курс буоллуҥ этэй? Выше, а? Үһүс курс буолла, онтон кини улахан спорттан бүтэн, кыайыыны-хотууну хитэн, ылан, баран төрөөбүт дойдутугар кэлиэ диэн эрэнэбит. Биһиги манна кэлэн тутуллуохтаах спортивнай комплекспытыгар кэлэн директордиэҕэ, үлэлиэҕэ диэн эрэнэбит. Уонна онтон манна кэлэригэр оттон биһиги Таркайа нэһилиэгин олохтоохторо бары кыттыһаммыт, уолбутугар тир учаастагын аныыбыт табаарыстар. Онон бу Владик Андреев биһиэхэ чемпион үрдүгэр кэлэн кэлэн дьиэ уот туттарыгар эмиэ үлэлээхпит уонна туттаахпыт. Күндү Таркаайым олохтоохторо, оҕолоро эн бүгүҥҥү күҥҥэ үрдээҕин диэн үөрэн долгуйан турабын. Тоҕо диэтэххинэ бу эбэлэрбит кулууптара уонна Зинаида Философовна эппитин курдук бу Владик Андреев аҥаардас биир киһи иитэн таһаарааһына буолбатах. Онон бу нэһилиэк дьонун-сэргэтин барыларын бары кыра эрдэҕиттэн бүөбэйдээн, мөҕөн-этэн, хайҕаан, үөрэтэн таһаарбыккытынан эҕэрдэлиибин. Бу Владик Андреев ситиһиилэрин кини Европа икки төгүлээх призера буолбутун, аан дойду кубогын чемпиона буолбутун ситиһиилэрэ барыта бу биһи уопсай Таркаайа нэһилиэгин ситиһиитэ диэн ааҕынна. Уонна уолбутугар ити үрдэ улахан задача туруорулунна. Көрөкүп курдук Валерий Петрович Кремясов ити билигин туох задача туруорбутун кэпсээтэ. Ити истэн аастаха боростуой курдук гынан баран үрдээх улахан эппиттээх аҥаардас биһиги нэһилиэкпит тугар буолар, аҥаардас Ньурба тугар буолбакка бүтүн республика улахан задачата. Итини Мин мин нэһилиэгим аатыттан мин дьонум көмөлөспүт иһиитэн таһаарбыт уугут уугут ол иһин бары нэһилиэк аатыттан мин ити задачаны толорор кыах Владикка 100% баар диэн этиэхпин сөп. Онон ити задача манаабар 100% туола диэн Владикка мин эрэнэбин. Эһиги эмиэ эрэнэҕит, нэһилиэк барыта эрэнэр, иннигэр кэннигэр Алексей Алексеевич саамай эпкэттэ, иннигэр кэннигэр күрэхтэһиэ киирдэххинэ 25 тыһыынча киһи турарын, кэннигэр хаһыытыырын, кинилэр эйиэхэ энергия биэрэллэрин, күүс-уох биэрэллэрин санаан тураммын инни билэлиэххин наада тиийэн Уонна баһаамай махтаныам этэ Владикпытын иитэн, үөрэтэн таһаарбыт киһити тренер, личнэй тренеригэр Валерий Петрович Кремясовка. Ити аамай сөптөөх уолга биһи Валерий Петровиһы эрдэттэн көрөн-истэн, билэн кини мындыр киһитин, дууһата ырааһын, эппиттээх киһи буоларын бэйэтин итини биһи Вячеслав Иванович Горбатовтыын эрдэттэн көрөммүт, сыаналаан киниэхэ итэҕэйэн биэрбиппитин биһи нэһилиэк итэҕэлин толорон бачча аҕалла диэммин эҕэрдэлиибин уолбун. Бэҕэһээ Ньурбаҕа, бүгүн манна Таркаайыга Владислав уонна кини тренердэрэ Иван Васильевич, Валерий Петрович ааттарыгар үгүс үтүө тыллар этилиннилэр. Мин ону холбоһон туран эмиэ бу Владислав Европаҕа өссө төгүлүн үһүс бириистээх миэстэни ылан кэлбитинэн эмиэ эҕэрдиибин холбоһук эҕэрдэбин холбуубун көрдөһөн. Этиэм этэ бу спорт диэн олус сыралаах, наһаа ыарахан үлэ буолар. Бу дьарык диэн таптыыр дьарыгыҥ диэн буолбатах. Үрдүкү спорт олох улахан ыарахан үлэ диэн буолар эптэ. Маннык Блажик хастыы да ый төрөөбүт дойдутуттан ыраах баайы араас омук дойдуларынан таптыыр кэргэниттэн, оҕотуттан, төрөппүттэриттэн, бииргэ төрөөбүттэриттэн, бу биһиги Ньурбаларыттан, Таркаайыларыттан ыраах баайы соос-соҕотоҕун сылдьар, хайдах манна кини психологически тулуйан сылдьара наһаа ыарахан буолар, бу Владик үчүгэй характердааҕын, кытаанах ньиэрбэлээҕин көрдөрөр. Бу аҥардас Белоруссияттан бу кини Европаҕа, аан дойдуга тусталларыгар эмиэ бу физически кини эт-хаан өттүнэн эрэ сайдыыта, технически мастерствота буолбакка, араас закулистай маннык интригалар эмиэ элбэхтэр тренердэр да маннык өҥөлөрө элбэх буолар. Маны барытын былаадьык тулуйара олох киһини өһөхтөрөр. Холобура билигин бу Белоруссияҕа белорустар бэйэлэрин уолларын Камаре Дагестанецтар Резван Гаджиеву эмиэ бу Олимпиада чугаһаабыттан бастакы нүөмэринэн анньаһа тыллар ити эмиэ барыта өйдөнөр. Олох улаханнык отон эрэнэ саныыбыт баҕарабыт испитигэр, конечно, улаханнык хаҥармыаххайыҥ бары кэлэр сылга Олимпиада уолбут олох ситиһиилээхтик тустан кэлэн эмиэ өссө үчүгэй маннык улахан көрсүһүүлэри тэрийэрбит буоллар наһаа бэрт буолуо этэ. Блажик бэртээхэй тренергэ Иван Васильевичка түбэһэн бу кини хөпкө бириэмэтигэр көрөн хөптөөх суолга салайан Блажик ахсыс кылааска 36 киилэлээх бу быычыкаан уол хорсун санаатын ылынан сос-соҕотоҕун Дьокуускай курдук киэҥ куоракка баран хаалан олох наһаа үчүгэй Дии санаатым, олох онно бириэмэтигэр барбыта. Онно бу биһиги Ньурбалар дьолбутугар бэртээхэй тренергэ Валерий Петрович илиитигэр киирэн эмиэ элбэхтик этилэр, бэйэтин уолун курдук бостууктуу сылдьар диэн. Онон то биһи үөрүөр этибит уонна инникитин эрэнэбит. Онно то хайых Былажик инники өттүгэр өссө ситиилэри баҕар этибит спортсменнарга Биһиэхэ олох кыра да наада буолааччы сорох сороҕор бу биир истиҥ амарах тылына тиийбэт буолааччы бэйэбит онон Валерий Петрович ровно хаамай өбүгэр бу уолу маннык төрөөбүт дойдутугар психологически разгрузкалыы кэлбитин хаамай сөптөөх быһаарынан мин ааҕабын спортсмен киһи быһыытынан Уолга бу эттим дии, элбэхтии ыйыһыттарга олох маннык кыратык сынньаныан наада, дууһатынан, этинэн-хаанынан. Эмиэ билигин бу буквально Дьокуускайга тиийээт эмиэ иһин биир барыахтара, билигин кинилэри бу эмиэ Дагестаҥҥа, Азербайджаҥҥа бу хаста эмиэ ответственный стартар кэтэһэн тураллар. Уонна онтон ол түмүгэ, конечно, бу сылга аан дойду чемпионата буолуоҕа. Туонна түгэнинэн туһанаммын мин бу Былаадьык биһиэхэ 2010 сыл түмүгүнэн Ньурба улууһугар бастыҥ бастакы нүөмэрдээх спортсмен буолбутунан онтон грамотатын, кубогын отобу кэлбитинэн туһанан туттарабын көҥүлэ. 11 сылга Былаадьыкпыт өссө маннык эмиэ бастакы нүөмэринэн биһи Ньурбабыт спортсмена буолуоҕа. Оннотон республика бу уже кэккэ сылларга кини уон бастакы чулуу спортсментан аатыттан олох түспэтэ биһиги Ньурбалары олох улаханнык үөрдэр. Онтон быйылгы Европа чемпионатын түмүгүнэн аҥардас эмиэ уон иһигэр киириэхпиттэн биһи эрэнэбит. Оннотон маны өссө бу таһынан мен туттарабын көҥүллээн улуус администрациятын уонна спорт комитетын аатыттан Владикка 100 тыһыынча суммалаах сертификаты туттарабын. Өссө биирдэ бары барыаххайым уолбутугар өссө үрдүкү ситиһиилэри, өссө маннык үөрүүлээх түгэннэр өссө үөскүү туралларын. хаарыттан сааһы уруйдуур. Күннэр киилэ олохтоохторо. Чото бүгүн ураты икки событие түмсэн хаалбыт киилэргэ. Бастакынан биллэн турар бу биһиги бэйэбит ыччаппыт күн бүгүн Саха сирэ биир киэн туттар улахан спортсмена Ньурба улууһун саамай бүгүн биир улахан биллэр уонна эрэнэр ыччаппыт Владислав Андреев эрин кытары эмиэ көрсөн аҕыйах тыл этэ кэлэн олорор. Вот мин Россияҕа көҥүл тустууга юниордарга икки төгүллээх чөмпүйүөн. Белоруссия курдук бэйэтэ традициялаах дойду биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ, элбэх международный кубоктар хаһаайыннара уонна бүтүн Европа икки төгүллээх призера. Быйыл эмиэ бу буквально соторутааҕыта Европаҕа бу миэстэлэһэн тиийэн кэллэ. Онон дьэ уолбутун дохсуннук бу ситиһиитинэн ытыстааныммыт эҕэрдэлиэҕэ Куоракка спордунан уже улахан спорка киирбитим кэннэ аҕыйахта редко кэлэн барабын. Бэйэм ол иһин бэйэм туспунан кэпсиэм туох. Куоракка ахсыс класска барбытым. Баран бараммын Душа 3 диэн туохха оскуолаҕа киирэммин Валерий Петрович салалтатынан икки оскуолаҕа үөрэммитим. Уонна иккитинчи биэс сыллаахха оскуолабын бүтэрбитим иккис оскуоланы. Ол бүтэрэрбэр ол сыл иккитинчи биэс иккитинчи түөрт сыллаахха Россияны кыайан оҕолорго Европаҕа баран үһүс буолбутум. Үһүс буолан бараммын туохха уже иккитинчи биэс сылга уже Минскэйгэ көспүтүм. Онно сборная барыппар Мурзунков Валентин Николаевич диэн старший тренер көрөн уже оскуолаҥ кэнниттэн кэлээр диэбитэ. Онно Валерий Петрович хаалтатынан сразу онно ыыппыттара Минскэйгэ. Онно тиийэммин училище Олимпийского резерва үөрэммитим. Түөрт сыл үөрэммитим, онно училище Олимпийского резерва. Онно сылдьаммын туох 2006 сыллаахха Москваҕа буолбут Европаҕа улахан дьоҥҥо таххаммын бэһис буолбутум. Ол бэһис буолбуппар гражданство иһин оҥороннор уже билигин полноценный туох буола сылдьабын. Спортсмен белорус буоламмын. Уже онтон билигин туохха Чурапчинский институкка үөрэнэ сылдьабын үһүс курсунан. А так үксүн бэйэм Минскэйгэ олоробун. Онно сылга манна куоракка биирдэ иккитэ кэлэн барабын. Бу билигин туохха 2009 сыллаахха Европаҕа эмиэ үһүс буолбутум. Туохха Лейпциг куоракка. Онтон 2010 сыллаахха чемпионат Кубок мира туохха Москваҕа буолбукка ол личный составы тугуохха результакка бастаан турабын. Турнирдар иһин кайталаабытым билигин бу хаамай туох стабильно баран иһэр сылым диэн саныыбын. Бу уже январьтан ыла туох результаттар уже көрдөрөн киирэн барбытым. Тиийэн январьга тиийэммин туох республика кубогын кыайбытым Беларусь киэнин. Ол онто февральга уже Америкаҕа бараммын туох турнирын турнирга иккис буолбутум. Онто кэлэн бараммын Александр Медведь үс төгүллээх олимпийский чемпион турнирыгар бастаабытым. Онтон ити ол бастааммын туохха Европаҕа кыттар чиэскэ тиксэммин Европаҕа баран Дортмунд куоракка бу үһүс буоллум. Ото ол күрэхтэһиим туһунан кэпсиир буоллахха бастакы схваткабын ынньаммытым иккиспэр ким испанецтыы киирбитим. Ол испанец көмүнүкүтэ алталаахха эмиэ чемпионат мира хотторон турардаахпын. Кини Европа призера. Ол кини бастакы период клинч этэ. Онно миэхэ түбэһэн мин биир баалбытым. Иккис периодка туох кини судьялар көрөллөрүнэн били кини куота сылдьарын иһин диэннэр баал пассив биэрбиттэр. Инньэ гынан куота сылдьарын иһин судьялар накаастааннар мин иккис период эмиэ кыайбытым. Онтон иккис курууппар кини армян Джабурян диэн баар. Армянтан сылдьар тустуук. Кини постоянно эмиэ мирга, Европаҕа уже бу постоянно тустар Арменияттан. Ол кини бастакы схваткатыгар олимпийский призеры болгары Великовы кыайбыта. Онтон кэлли мин иккис схваткаҕа киирэн баран бастакы период 2-1 2-0 кыайбытым. Онтон иккис периодка клинч эмиэ миэхэ кэлэн түспүт мин эмиэ биир балл. Онтон ити үһүс группар Россия Ата Султанов тын киирсибитим. Ол кэлин оттон бэйэм туох диэн тактически сыыһа туһуннум дии саныыбын. Онно били хараманныгыттан иһин биир ити тустан иһэн үлэлээммин хайыахтаатым бэйэм тустуубун навязывайдыахтаатым аны сыыһа тустаммын кини тустууругар киирэн хаалбытым. Уже иккис нүөмэринэн онно көмүскэнии курдукка барбыт курдук диэн. Бүтэһик тугугар неполноценный прием диэннэрин ол мельница прием оҥорбута, онно только баал хоҕото. Онно ыланнар неполноценный прием диэннэр ылан баал биэрэн испиттэр. Ону мааттар дааны захватка киирбиппэр киһим аны түстүүтэлнэ баки. Ол иһин Боросковой Май онно өттүккэ приемҥа эмиэ туран биэрээтим кытта онно түбэ хаалбытым өттүккэ. Онтон уже бүтэ оннук. Онтон иккис бүрүүккэ киирэн баран эмиэ сүүрбэһэ күндэ хаалбыта. Бэйэм атахтаарым уже. Кини туоҕар контратакатыгар түбэ хаалбыт. Икки балка эмиэ. Онон 2-0 буолаабыт. Онтон оннук хотторбутум уонна туохтай үһүс буолуохтаахпын диэн икки төгүллээх Европа чемпионун кытары киирсибитим Тулбия ким бэйэтэ молдаван только билигин туохтан туста сылдьар Монакоттан киирсэ сылдьар ол кинилиин киирсэр бөрөчөйдүн настройкалынан киирэн 6-0-2 диэн кыайбытым иннинэн үһүс буолбутум. Онтон бэйэм бу билигин Наха Америкаҕа сылдьабын уонна Бэйэбит инники ыалбыт диэн оттон улахан. Бу Европа улахан ыал туруоруллубута бу ыал хаҕалыныытыгар сразу Европаҕа бастыахтаахпын диэн үчүгэйдик үлэлээн так онтон үс иһи киирбиппиттэн үөрэбит туохха уже ну, стабильность диэн буолар. Билигин уже аҥы ыал туруорулунна. Чемпионат мира уже бастыахтаахпын диэн билигин күүскэ үлэлиэхтээхпит Валерий Петровичтан. Бу 6 мая туохха барабыт Дагестаҥҥа барыахтаахпыт. Дагестаҥҥа бараммыт Али Алиев турниры кыттан бараммыт онно сборданыахтаахпыт. Онно ИВ хатарбыт буолуо, онтон уже Минскайга барабыт, онно чемпионат Белоруссии буолар июньҥа. Онно үчүгэйдик бэлэмнэнэммит уже билигин уже бэлэмнэнэ сылдьабыт онно. Үчүгэйдик уже Европа ааста. Онон хана сыл турарынаммыт бу сылга табарыктаахпыт уже мин дьоммун бартын Минскэгэ барыахпын баарым манна саха сиригэр кэллэхпинэ наһаа ыараханнык барар тугум дьаттан аһартахпына восстановление алта час разница ыарахамаадык барар олин тах били Европа хатаммын үчүгэйдик күүскэ олимпиадалар дьарыктан ааргынабын күүскэ дьарыктанан уже олимпийский медаль оҥороор баһылгаттан бу кэргэним Аня диэн китинча биэс сылга билсииппит бэйэбит параллельно иккис оскуола үөрэммиппит онтон туох 2009-ка биирдэ холбоспуппут бэйэбит кыра оҕолоохпут оттон оҕол кыыс Валерия диэн ааттаах ол биирин аҕыс ый ааста Манна миэдьэ кэлбиппит гынан баран бу Кировка дьэ кэлбэтик Мархаҕа эбэтин ааҕар баар. Онно хаалла. Ону туох туох диэхпиний. Оттон мин бу дьоммор Кировтарга махтаныахпын баҕарабын маннык морально поддержкалыыргытыгар, маннык үчүгэйдик көрсөргүтүгэр кэлэн. Бу 2009 сыллаах эмиэ көрсүһүү буолуохтаата. Ону кыайан кэлбэтэхпит быһаатын. Оттон билигин кэлэн бу Туох барыларыгар махтаныам этэ диэтэ. Бу Владимир Михайлович миэхэ элбэхтэ көмөлөстө, көмөлөһөр. Постоянно уже кырайдахпыттан көмөлөһөр Владимир Михайлович. Улаханнык махтанабын Владимир Михайловичка. Алексей Алексеевичка эмиэ улаханнык махтаныах баҕарабын. Онон оннук дьэ махталы кытары. Тренер, первый тренер Бурнашев Иван Васильевич уонна билигин диэн тренерэ Кремясов Валерий Петрович бааллар, уонна кэргэнэ Ваня баар. Онтон баан бастаан онтон биһиги этиэхпин баарабын, онтон бу биһиги Владислав Андреевпытыгар кэлбитигэр улуус салалтата улахан өйөбүлү оҥорон бу биһиэхэ Владислав Андреев былырыын былырыыҥҥыттан Этон үлэ баран, отой күүстээх үлэ баран реальнай көмөнү оҥордубут. Улуус баһылыгын баһылыга бу ким Владимир Михайлович быһаччы көмөтүнэн киниэхэ стипендиянаммыта. Уонна кини тренеригэр Валерий Петровичка. Ол көмөтөттөн бу биһиэхэ уже сразу билиннэ диэн этиэхпин баарым табар. Быйыл киирэн баран уже били ол стипендиялар сылыттан хаалан уже күүстээхтик тустуутун көрдөрөн барда. Почти этэргэ бу туох баар турнирдарга кыттааһына барыта уже таһаарлаах буолла. Холобур уже ити били призер өттүгэр барыта оннук буолла. Первыйдааһын, призердааһын иннээһин. Онон бу биһиги нэһилиэк олохтооҕо барыта общественноһа биһиги баһылыкпытыгар Владимир Михайловичка көмөтүн иһин той улаханнык махтанан ытыстыһынан эҕэрдэлиэххин таҕыс. Оттон манна кэлбитигэр оттон улуус баһылыга ким олимпийскай дэриэбинэлээхпит биһиги бары билэргэ курдук Алроса тугар участогар Алроса итиннэ туохха онно хир биэрдэ. Дьиэ туттарыгарынан Олимпийскай дэриэбинэҕэ дьиэ туттарыгар участок биэрдэ. Буор босхоттон уолбутугар Владислав Андреевка. Уонна онтон манна кэлбитигэр 100 тыһыынча ыларга 100 тыһыынчаны онтон холобур кэлэр барар оскуолатыгар онтон күлэр бэҕэһээ үөрүүлээх быһыыга-майгыга Владислав Андреевка Владимир Михайлович туттарда. Ону өссө төгүл биһиги эҕэрдэлиэххин таҕабыт. Улахан бэлэхтэр Онтон биһиги нэһилиэк буоллар бары бу киирэ олохтоохтору биэстэһинчини хомуйан көрбүппүт. Биэстэһинчини тахсан уонна Марха олохтоохтор бары кыттыһаммыт уолбатыгар булчут саха киһитэ булчут диэн тутта кырыттан бу хиргэ айылҕаҕа сылдьарын балыктыырын кустуурун бултуурун үһү буолга дэммит ымыр 153 третий диэн биэстэстэр российскай хабыстан хаамылан бэҕэһээ туттардыбыт табаарыстар барыта киирдэ официально уонна тренеригэр ким кэммэһэр Валерий Петровичка улуус салалтата Саха сирин туох Ньурба оройуонун манна куруктаах эксклюзивнай быһах бэлэхтээтэ Валерий Петровичка. Онтон мин бу этиэхпин баарым, онтон Владислав Андреев оту биһигини аарһарга аатырдаһар киһи. Итэргэ ол биһиги мин урут эппитим, билигин да этэбин, биһиги манна күн ордоох Таркай нэһилиэгэ республика булбакка Россиянан ааһан, Белоруссиянан, Европанан уже аан дойдунан биһиги не аатырдаһар диэн биһиги курдубут. Онтон Таркай нэһилиэгэ уонна Ньурба улууһа диэн отой улахан киэҥ өйдөбүллэр баар буолуохтаахтар мантан инньэ тустууга онтут биһиги уолбутугар эрэлбиттэн алдьархай улахан бары бэккэ билэргит биһиги Ньурба улууһа уже олимпийскай призердаахпыт бу кэккэ кэмҥэ онтон биһиги уолбутуттан бу Европа уже действующай призер олорор эһигин ону биһиги отой быһаччы этиэх тустааххыт биһиги уолбут уолбут бу кыайыытыгар биһиги күүс-көмө буоламмыт бу уолбут маннык барда диэн. Оттон кистэлээппит сүрүн баҕабыт сыалбыт диэн Бу быйылгы күһүҥҥү буолар аан дойдуларга түһүлгэтигэр хитиилээхтик кыттыбыт киһи диэн баҕаһына курдук биһи ол маннык миэстэгин диэбэппит, инник миэстэ диэбэппит хитиилээхтик, хоргулаахтык тустар курдук күрэхтэһэр курдук. Уонна дьэ биир улахан сыалбыт дьэ эһиил Лондоҥҥа, Великобританияҕа тахсыбыт киһи уонна онно эмиэ дабайбыт киһи хоргуламмыт итиилэммит киһи диэн баҕарабыт хахалыы хэмэйдик испитигэр уонна оттон биһиги Владислав улаханнык эрэнэбит мин бу оҕо эрдэҕиттэн кэтээн көрөбүн кэтээн көрөбүн кини үчүгэйэ диэн олох оччотооҕу кэминэн хэмэйин сэмэйинэн сэмэй били звездный ыгыннан ыдьыбакка сылдьар ол үчүгэй эбит Ол олох, ол аата кини бэйэтин характера стабильнай, туох дьулуурдаах, биһи көрөбүт, буутун этэ буста, сиин этэ ситтэ, холун этэ хойунна. Онон дьэ билигин биһиги онтун улаханнык да улаханнык бүтүн Ньурба оройуонун дьоно сэргэтэ бүтүннүү олох кэтэһэр уонна эрэнэр киһибит. Онон дьэ туран эрэммит уолбутугар үрдүк ситиһиилэри олох дохсун тыстыганан Күндү уолбут Владислав Витальевич, Хаха норуотун бүтүннүүтүн киэн туттуута буолбут тустууга Европа бронзовай призера таһымҥа тиийэ саханы саҕа тэппит, билиннэрбит, тумус туттар ыччаппытынан киэн туттабыт. Киирэп сирин-уотун аан дойду таһымыгар тиийэ аатыртыҥ, араас таһымнаах күрэхтэргэ омук уолаттарын кытта тэҥҥэ хатыстыҥ, Саха Республикатыгар физкультура уонна спорт атаҕар туруутугар, сайдыытыгар, историятыгар улахан сабыдыалы оҥордум. Кэнэҕэски ыччат кэпсээнэ, хойукку ыччат хоһооно, уол оҕо тойуга, кыыс оҕо ырыата буол. Өссө да үрдүк чыпчааллары дабайа тур диэн алгыспытын тириэрдэбит. Киирэп сэлиэнньэтэ сэлиэнньэтин актива уонна оскуола коллектива эйигин эҕэрдэлиир. Бу Владик мааматыгар мин хаамай улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бу кини маннык оҕону төрөтөн, оҕону киһи төрөтөн хэптэ, оҕо биэстээҕэр хайдаҕый, ол курдук кини олоҕо оҕордук буолар диэн өс хоһооно баар сахаларга. Онон буоллаҕына бу мин бэйэбит кыыспытын оттон бэйэтин хайдах ааттыырбытынан ааттыахпын баҕарабын. Аатыккаҕа биһиги Киирэптэр ааттарыттан улаханнык диэн махтанабыт уонна кини иннигэр сүгүрүйэбит. Маннык уоллааххынан киэн тутун, биһиги эн нөҥүө эйигин эмиэ киэн туттабыт. Бу Владигы үрдүк иитиитинэн бу киирэп Андреян уонна профкомун кытта эҕэрдэлиибит. Уонна өссө даҕаны бу Владимир Михайловичпытын курдук хэмэйдик хахалы испитигэр өссө даҕаны үрдүк чыпчааллары дабайа турдун диэн баҕарыппын маарабын. Уонна үөрүүлээх диэн бу кини аҕата бу карьерга уоппардаан үлэлээн үлэлии сылдьыбыт киһи ветеран. Онтон билин бу онон булана үстэ төгүл бу икки төгүл үөрүүлээх биһиэхэ. Бу маннык биһиги үлэһиппит оҕото бу маннык улахан Россия бу аан дойду таһымнаах улахан спортсмен буолбута диэн. Инньэ диэн туран бу эҕэрдэ хоругааҕын иһитинньэ хамаарабын. Владислав Владислав Кириэптэҕэ туох остуура дирэт үлэһиттэрэ эйигин икки төгүл Европа көҥүл ааттахтарын кытта туруулаһан отчуоттаах бириистээх миэстэни ылбыккына ис сүрэхпититтэн аардалыыбыт. Эн аҕаҥ Виталий Иванович биһиги интеллектаҕа үтүө суостаахтык суоппарынан үлэлээн сылдьыбыта. Онон эйигин бэйэбит киһибитинэн ааҕынан туран маннык чаҕылхай тустуу буоллахтарынан киэн туттабыт. Уонна инникитин даҕаны сахатын сенаттатын төрөөбүт үөскээбит Таркаайтын дорҕоонноохтук ааттата туруо диэн бигэ эрэллээхпит. Эйиэхэ Алим хайатын чымаан чыпчаалын үрдүк өрөгөйүгэр төрөөбүт түөлбэҕиттэн күүс уоҕунан сахаҥ дьонун алгыһынан арыалынан өрө дабайаргар ис сүрэхпитин баҕарабыт диэн туран бу эҕэрдэ уонна кыра хэмэй мэлэхпитин. Ол маннык күрэхтэһии тыллара оҕусуой диэн бу оҕолорго даҕаны буолугар даҕаны маннык спортсменнар туохтар оҕолор улаатан баҕар улахан спортка барахтара диэн онно спорт уохча олох буолар үөрэххэ даҕаны оҕолор характердарыгар даҕаны дьоҥҥо сыһыаныгар даҕаны барытыгар бэриллэр онтон бу күрэхтэһии туһунан туолаан Мин көрдүм дьаһаатым көрдөтө үчүгэй уолаттар бааллар эбит бэйэ уолаттара үчүгэй бэйэ үчүгэйдэри уолаттар бары туохтар бары туохтаахтар эбит духтаахтар эбит бары да конца тустаах буолла Онон эһиги үөрэнэммит билигин улахан топовой элитнэй спортсмен, республика элитнэй спортсмена буолан турар диэн этиэхпин наада. Билигин бары бу Лондоннааҕы Олимпиадаҕа элбэххэ баттыыр этэрэр, эрэнэр киһилэрэ буолан турар. Итини таһынан биһи хасымына эмиэ көрүөхтээхпит. Хасым эмиэ күннүүнэ уол үөрбүтүн хаттыы ыытабыт. Бу Мархаҕа интернакка эрчиллибит оҕолортон мин аҕа икки уолу бэлиэтии көрбүтүм. Ол уолаттары Дьокуускайга иккис нүөмэрдээх оскуола интернатыгар Дьокуускай куорат Кирбэйэр киинигэр турар интернакка Владик үөрэппит интернатыгар ыҥырбытым. Ньурба оҕолоро, Марха оҕолоро кэллилэр биһиэхэ хаамай күндү ыйыттарбыт, бастыҥ ыйыттарбыт кинилэр биһиэхэ спортзалларга тыйаатырдар кыһыҥҥы каникулларыгар, кыһыҥҥы елка каникулларыгар, ааспыт каникулларга кэлэн эрчиллэр иннинэ бараллар, үгүстэр үтүллэрэ буолар, оннук түгэннэри. Онтон биир уол Чаппандар буолар, манна эрчиллээһин Иванов Лёва Чурапчыга быһаан быраатта, Ону таһынан Хорлатта кэлэн манна эрчиллээһин Алексей Косогин, Алексей Витя диэн уолга мин эрэнэбин. Бүгүн былаана үпүтэ уолаттары көрдүм. Кыратыйын сирин внимательно көрдүм. Уолаттар бааллар эбит. Онон мин кылабы бозумана саатырбаанан мантан өссө кыратык кэтэх көрүлэринэн диэн уолга эмиэ центрга тардыахпын сөбүттэн кэпсэтээхпин. Чөмпүйүөнүн аатырылла Герасимов Айсен Күндэнэ. Бу оҕолору өйдүөххэ кинилэр бастакы күрэхтэһиилэр администратор иһин билбэттэр ханна туралларын ханна билигин буолаллар. Наҕарааданы туттарар Данил Игнатьев убайа Аан Аана Дугаадырбыт тустуу Владислав Андреев Алина Семенова Петя Үрүҥ Петя Данилов Тука Ити эсси оҕолорун бырахтан устуойнаан Бүгүн Владислав Андреев эйиэхэ тиис бочот грамоталары Чемпион аатын ылла Уйгун Васильев Антоновка.